guarda vince ce l'hai il laccemo statico perchè non mi ha ammazzato la vergogna vince ce l'hai un cucchiaio? andiamo a fare sta vera ah! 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 non puoi capire che dolore che fa manca tutto, manca tutto no non ho fatto il cazzo vince c'è le mani che fa no! eh beh però si è fatto da solo vince dai! no si chiama pollice ahahah